Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die vie Dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas montri al vi filmon en kiu mi rolis antaŭ jaro. Kaj fakte mi ĵus ricevis ĝin hieraŭ nokte, post kiam mi faris la alian filmeton de la reĝisoro. Do mi tre volas montri ĝin al vi kaj nun mi povas. Sed antaŭ ol mi montros ĝin, mi simple volas diri ke mi ne montros la tutan filmon, ĉar fakte ĝi daŭros pli ol horo. Mi enmetos ligilon en la priskribo poste se vi volas vidi ĝin. Sed mi montros al vi unu gravan scenon en la filmo, kaj en tiu sceno io interesa okazas, sed nun mi volas diri ke ĉi tiu filmo estas kristana filmo, kaj tio estas iom interesa, ĉar mi estas ateisto. Kaj ankaŭ mi volas diri ke je la fino de ĉiuj el miaj filmoj mi ofte, ne ofte, preskaŭ ĉiam diras ke mi trovos vin kaj mi mortigos vin per diversaj iloj. Kaj estas iom amuze por mi, ĉar en ĉi tiu filmo mi fakte estas mortigita de aliulo. Do mi supozas, ke la situacio estas iom inversigita, ĉu ne? Kaj mi pensas, ke ĝi estus iom interese por vi kaj eble amuze, ĉar mi ofte minacas vin kaj nun vi povas vidi, kio okazas kiam oni mortigas min. Do jen ĝi, mi simple montros ĝin senprokraste. Yes, tio estis mia nomo en la filmo. Mi estis Johano, mi ne estis Evil Dia. Fakte, Evil Dia ne existis tiam. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, kie mi mortis, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enrompiĝos en vian domon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ĉiu dolaro, kiun vi povas doni monate, vere helpas kreskigi ĉi tiun kanalon. Do, miaj donacantoj estas Andrew Timpon, kora komencanto, Chris Padue, Chris Robinson, Gibiante, James Harlan, Jason Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpak, Sarah SC, Robert Paul, Robert Nielsen, Shane Power, kaj Tommy Lindsley. Kaj, jen ĉio, venu ĉi tien, por ke mi povas brak. Kumi kun vi.